Фермер ден ял озанлык предприятийым вуйлатыше-влакын эн тӱҥ задачышт — ӱдышаш кумдыкым ешарымаш. Тидын годым республикысе шанчыеҥ-влак сайрак лектышым налме шотышто тыршат. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. Ял озанлык пашам тӱҥалме марте жап эше уло гынат, фермер ден предприятийлан вуйлатыше-влак кызытак ямдылалташ тӱҥалыныт. Нуно у урлык, пакчасаскам лукташ да озанлыкым вияҥден колташ чыла йӧным кучылтыт. Яровой ячмень Владимир, скажем... Кургылык кушкыл, Владимир лӱман икияш шож. Тыгак Булана лӱман икияш шӱльӧ койыт. Нине кок сортшат сай качестван да лектышан улыт, юалге игечыштат кушкын кертыт. Нуным тӱрлӧ семын кучылташ лиеш. Лада икияш шыдаҥ нергенат тидымак палемдыман. Тудым мемнан дене утларакше сурт кайыклан пукшат. С хорошей клейковиной. Тугеже Лада икияш шыдаҥ лач сурт кайыклан пукшаш шотлан толеш. Тыгак пырчан да пурсан кушкылымат сайлан шотлыман. Клевер, мутлан, пурсан кушкыл тӱшкаш пура. Мо сайже? Тудын вожшо мландым азот дене пойдара да шинчалташ огеш йӧрӧ. Садлан тудын дене пырля шукыж годым пырчан культурым ӱдат. Шанчыеҥ-влак пареҥгым ончен куштышо-влакымат тений у йӧн дене палдарат. Нуно пошкудо регионласе ученый-влакын паша опытышт дене палыме лийын, мемнан денат тудым кучылташ кӱлешанлан шотлат. Мом да кузе ыштынешт, тиде але пале огыл. Туге гынат, тений шошылан огыл гын, шушаш ийыште колорад копшаҥге пытарыдыме сорт пареҥгым шындаш шонат. Например, башкирский. Пошкырт кундемысе шымлыше институт у сорт пареҥгым луктын да «Башкирский» лӱмым пуэн. Колорад копшаҥге, пареҥгын лышташышкыже муным оптымеке, лышташ кошка да илышаш условийже йӧршеш пыта. Тыге копшаҥгат кола. Садлан меат селекционер-влак дене кылым ышташ да тиде пашам вораҥдарен колташ шонена. Тыгайым илышыш шыҥдарымашын пайдаже могай? Пареҥге лышташ деч посна кодеш манын шонаш чыла амал уло. Пареҥгын шочмо-кушмо верыштыже вес йӧнымат кучылтыт. Тушто колорад копшаҥге-влак посна сорт пареҥге шудым кочкын колат. Йодыш лектеш: копшаҥгым пытарыше пареҥге айдемын илышыжлан эҥгекым огеш кондо? Шымлымашым эртарымек веле тиде йодышлан вашмутым пуаш лиеш. Вес культур — кукуруз. Тудым Марий Элыште кумшо ий веле ончен куштат гынат, сай лектыш нерген ойлаш лиеш. Тиде кургылык кушкылын лектышыжым эшеат саемдаш манын, теве мом палыман. Икымше — азотан удобрений дене ӱяҥдыман. Кокымшо — ӱдымӧ кумдыкым шотыш налман. Кумшо — кукурузым май мучаште огыл, а тылзе тӱҥалтыште ӱдыман. Тунам веле сай лектышлан ӱшан уло. Тыгак тудым жапыштыже поген налман. Шанчыеҥ-влакын мутышт почеш, октябрь тылзе тидлан лачеш толеш. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.